Ansar Commander Chief Abu Ammar Jununiye habar habar hoiyé de dawot diyé de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Allah subhanahu wa taala ye fottí ek ek Rohingya báin ókkolore henzor amanor sáte raikké. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye añáráre henzor amanor sáte raikké. Aijja 1 tarík December 2023, aijja kessú fura Rohingya koumor montin aham topic loiyóre házir ói. Acá gorí de onora nize fúnibar ek báire no fúniballa muhaiya gorí diba buli acá gorír. Sirif aijjar topic óilde Rohingya Solidarity Organization, zibar nam RSO, RSO r nomainda, RSO r Commander Chief, RSO r commander ókkol fottí, cóñço commander loiyóre boro commander foijjonto do. Ehón tarár matát mazé hámica najayez báfa zin tarár matát mazé hámica asé. E najayez báfa híba Rohingya Solidarity Organization or zin sáñti ókkol asé, gura gura obus fuain ókkol, zin hom boyos ola, betta matá ola, e fuain inore tará bebohár gorér de Rohingyar muhálef, Bormar zalem military hókumor tole. Sirif aijja añárar topic óilde Rohingya Solidarity Organization, ziba RSO asé. Betta hotát mazé RSO e Rohingya hotát mazé zodi mesal dito mone hoó de óile, otinna góror otinna fuain, ítara Arkanor zominot buli hoilé otinna gór Arkanor zominot mazé asé de Rohingya ókkolor bebohár olla use gorér de óile, otinna fuain, ítara Rohingya koum hoó de ibáre dei no fare, Rohingya koum ibár bálai hoó de yián tará no saá, kiyólla hoilé Rohingya Solidarity Organization ot mazé zin boro boro commander ókkol asé, nomainda ókkol asé, e nomainda ine honodin Rohingya koumor mustakbololla ham no goré. Bolke onora sóo óile ehón ar asé de Arkanot mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkol, alhamdulillah, aij foijjonto de tará Arkanot mazé sokto ar mozbutor sáñte Rohingya koumor mustakbololla kiyat mazé asé, búmika ham gorat mazé asé. Sóo Arkanot mazé tarár hodún ducmon. Lekin Bormar zalem military ye ARSAr sáñti ókkol hótom gorí félai no fare de, kuwati faitto segeno hótom gorí félaito. Lekin Rohingya koume tók de tará sát dibo, bolke Bormar zalem military jasus boniyóre ARSAr sáñti ókkolore fúrai félaibolla Rohingya Solidarity Organization or commander ókkol asé de, nomainda ókkol asé de, ine RSO t mazé hodún asé de obus obus bura bura hom matá ola cóñço cóñço fuain asé de, fuain inore zur goríyore, honó uggwá commander no dóre fúañti, zur goríyore Arkanor zominot mazé di farar de sirif ARSAr sáñti ókkolore hótom gorí félaibolla, mari félaibolla. Kiyá hoilé Bormar zalem military nize mari no fare, koumore koum lagai diyore tar ducmon fúrabar. Lekin yián añárattún sáf gorí buzí fara foribó, añárar bái hon, añárar ducmon hon. Yar agottún ARSAr Commander Chief Abu Ammar Jununiye habar habar hoiyé de dawot diyé de asé. Onorattún Rohingya koumor mustakbololla ham gora forer de óile, onora aiyó añárar fúañti ham gorí. Añárar fúañti tuáñrattú ham goittó mone no hoór. Tuáñra húdi góliyore maro, Bormar zalem military ye. Lekin ehón onora maror háre, húdi de nize báiyore. Bormar zalem military ye no. Ei loiyore mocuwara goríyore, ei loiyore agreement goríyore, Borma loi agreement goríyore, ARSAr fuaindore hótom gorí óilde. Onora honó thaim fade yián báfi saiyó né? Onor bou, onor fua, onor ma. Tin din eriyore honó mikká hame zan de táke de óile, onora gottu dure zai faijjó né, fek fure de boro ta zaibo de. Onora honódin báfi saiyó né, zara bidec háder, tará kessú hoi fare, ma baf ken de císar nam. Aijja Rohingya koumor mustakbololla buli hoiyore Arkanot mazé zin ARSAr sáñti ókkol asé, ine edún mehénnot gorí ma, baf, don sompotti beggín dure gorí sirif mehénnot gorí de kiyólla? Rohingya mustakbololla, azadilla, Rohingya koum ibáre zulumor finjarattún nelaibolla, hás goríbolla. Lekin tuáñra ki báfor? ARSAr sáñti ókkolore hótom gorí felaiyum. Kiyólla? Tuáñra iín kiyólla goródde? Ahér añára fura Rohingya koumottún buzá foribó. Dudor ga dud, fanir ga fani. Añárattún báfa foribó. Rohingya Solidarity Organization ibá goródde ki? Yar agottún zero point. Ruáingga refugee camp. Yá fitini kiyólla tuáñra Arkanor mazé zaiyóre, asté asté kiyólla kiyólla fúrai gelo. Hín tuáñrar báiyain, hín añárar báiyain. Ekin añára hotá yián no buzí. Añára hotá uán uore zai. Ziyarot mane Bormar zalem military hámica laf. Bormar zalem military ducmon ARSA diba. Ar ARSAr uore hawai dite hawai dole nizor théng báiye de. Fura koumor mustakbel zar bel de. Añárattú yián baha foribo. Kiyá tuáñrattú kessú baha zar nai. Tuáñra RSO namor zibá tonzim asé, na tonzim ibá Arkanor mazé boniyóre 1 gonthá táikke, na tonzim ibá hon Arkanor mazé zaiyóre 1 sekend mehénnot diyé komolla. Serious tuáñrattú ibá? Arekkán decót mazé zaiyóre dóro, arekkán decót mazé zaiyóre tákor, tuáñra Rohingya koumor mustakbel no sino, kessú no sino, har no sino, no sino. Zen no sino, zen Rohingya koumolla ham no goré, hín cúm mari boi táko. Bála gorí no faille burai no goijjó. Zara bála gorí dá hítara tuáñra, hítara kiyólla burai goró. Hítara kiyólla mari félo. Hítara kiyólla hári félaibolla kucíc goró. Tobá goríbolla kucíc goró. Ó báiyain, aijjó foijjonto wokto asé. Ducmonoré ducmon mano. Dustoré dusto mano. Añára dusto honnúa, añára ducmon honnúa, añárattú sáf gorí sina foribó. Añára ekzon duizon ek góror family no. Añára uggwá fura koum, añárar mustakbel beci lamba. Acá gorí de onora añár hotágin buzí faijjó. Ar añár hotát mazé zodi onorar dile duk faide táke de óile, añí onorattú maf sai, onora añáre maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.